Ndiwandreni ku program ya lero ya Gwede kugamba nkhani zosiyana zimene zikuchitika ntchito yathu ndikubwera pano kuzangofotokoza zikuyenda bwanji pali nkhani zina mwina timazimva koma tisanamve kuti kodi mwina zachitika chifukwa chani zenizeni ndi ziti chifukwa cha wena amene amakhala afotokoza mwina mokomera iwo kapena ayi ifeyo mwina sitidamvetsetse bwinobwino ndeti kafufuza bwinobwino timabwera pano kuzafotokoza nkhani izo zikuyenda bwanji chilungamo chake ndi chiti eni amene ameneka kulankhulapo yenerera akuti chani pa nkhaniyo ndinu nzika mukuyenera kudziwa kuti mdziko lanu mukuchitika zotani. Ine ndi Selina Dumbula amene amatizukutira nkhani zathu nthawi zonse Bambo Steve Kono Banda ndinawonso program ya lero timanyadira kuti makhala pamenepo kutsatira program imeneyi komanso maprogramu ena osiyana pano pa Mibawa Television. Mundilole ndiwayandire Bambo Steve Kono Banda azukute nkhani zimene tabwera nazo muli bwanji Mabanda. Tili bwino. Ndikulandirani program ya lero. Azikoma kwambiri. Azikoma basi. Mawiki awiri apitawo. Munali nkhani mina anthu omwe sanayidziwe koma nkhani ikukulakula. Okay. Ikhala kupereka chidwi kwambiri. Kuli kunchinji. Boma la Nchinji. Yes. Kuli bambo wina wa zaka 37 Ernest Chimpeni omwe analamula kuti akakhale zaka 6. Okay. Kundende. Chabwino. Ati pa mlandu owaganizira kuti anagona ni mwana osakwana zaka 18 paja ni mlandu. Oh yeah. Choma chinachitika bambowa anakwatira sungwana. Okay. Sungwanayo iwowo atamfusa sungwana atulusa ID yotanisaka 19. Chabwino. Okay. Pakati pa banja limeneli la linachitika pakati pa March ndi November 2025. Chabwino. Abambo aja anakapereka zonse zoyenerera kwa makolo asungwanayo. Amati chiwongo muchidziwa. Anapereka 30,000 ndi nkhuku ya moyo. Chabwino. Tambala. Kutenga mkazi. Chabwino. Atapita kubanja. Atakapeza kuti akuganiza kuti mkaziyo ati anali ndi pakati koma pamamuna wina. Nakwatira ucha anaonesa ID ndi zaka 19. Abambo adafusa kaita mona uli ndi ID adapereka ID ndi zaka 19. Zaka hizo kwanira. Anapita kaonekera makolo ndikuvomereza iye mwana ali zaka 19 pereka ndi 30,000 ndi nkhuku. Ndi nkhuku chabwino. Atapita kubanja kuja nakazindika kuti mwana ucha ali ndi mimba. Koma mimbayo si yawo ikuoneka kuti ndi munthu wina. Ndiyeno anathetsa banja lija. Achimpeni acha atathetsa banjalo. Anapita kwa makolo aja ndibwezere satepini ya ine ndi nkhuku yake. Zimenda jonjo? Zimenda jonjo. Za serious. Okay. Ndikufuta. Chabwino. Za serious. Zomwe kama za serious za kukhoti. Okay. Mavet za kukhoti sili maseka. Okay. Sindi kuzani. Kwa ataba kali active mosiyana. Ataba kali active mosiyana. Ena amakatenga zinto zawo zomwe nakula kwa mkazi, ena samakatenga ena malalata, ena matani. Chimakhala chidani chosiyana. So akuti zilatero atapita ku chikaziko kumauza kuti mutibweze 30,000 ya ine ndi nkhuku yanga. Aku chikaziko anapita ku polisi. Kukanenera bambo akuti awa amagona ndi mwana. Zimezo anakanena nakubwa uzafusidwa sopano. Arabo uzafusidwa ndamba. Poyamba anavomereza kuti banja lichitike. Banja latha. Chankhani ya mimba wakuiganizira kuti ndina. Kena kuona akupita 40 akwavutisa ndibweze 30 ya ife 30,000 ndi nkhuku yathu tambala wa ine ndibwezere. Ndemene avutira nkhuku yachi kuda kuthamangisa mucha. Aliya munakwatira mwana tsopano. Kena kono kena kupita ku polisi ata abambo awa anakwatira mwana. Pana nkhani pa court. Chabwino. Kufika pa court bambo ati ine ndinakwatira mwana ndandonisa idea zaka 19. Chabwino. Makolo akati ife tinachita kunama kuti avote munthu ani zaka zochepera 18. Nde court lidalamula kuti akakhale kundende zaka abambo itu abambo anakwatira. Nde mmodzi mwa maloya odziwika bwino komanso phungu wakunkhota-kota Sylvester Ayuba James wazipereka kuti afuna kapange athandiza abambowa kuti mupanda kupereka kalikonse amati pro bono mwaulere kuti ayimireso nkhani apita kapanga apite ku high court komanso akugwira akuona fundo zina zokuti athandize kuti atuluke pa belo akudikira apiru zimatheka umatha kupempha. Poyamba makolowa
analoleza kuti mwana akwatibwe pone kuti saka 19 nguonesa ID banja lija lakavuta wabambo achabwera kuzanena ndifuna zinthu zaba amakolo aja kupita ku polisi ku court akapereka umboni ife tinanama kuti mwanayu kwanamiza National Legislation Bureau kuti mwanayu ali ndi zaka 19 yolinga kuti angovota so mukuona zaika munthu wina machani m'mavuto ndeni mulando kuti upanga appeal komanso Office of Director of Public Prosecution yapitanso ku High Court pa nkhani yomweyi sikuti ikunena kuti kupita kwake sikuti ikunena kuti ikufuna kuti munthu amonjezere chigamulo yayi koma kufuna kuti High Court likamasulire bwinobwino chigamulo chimene ichi chifukwa chokuti ID magwisidwa chiro ngati umboni wa munthu so ngati court linapeza munthu kunena kuti ID siya umboni koma anakugwisa chiro umboni wa makolo onena ndekuti kutsogoloko padzakhala pamenepo ndefakeno ti khoti apa nkhani tidzikupatsana update koma tiyamike lawyer amene Sylvester Ayuba James amene wazipereka ndi lawyer wanzeru saluza mlandu kawiri amapanga style bwinobwino zinthu zaja kutsatirenso mlandu kuti autsatirenso athandiza bamba ameneyo chabwino Anti-Corruption Bureau yanena kuti ikuona fundo zokuti zilande katundu kwa oganizidwa 11 amene akuaganizira kuti adaononga 39 billion ku Green Belt Authority kufuna kuti apite ku khoti akasunge katundu wawo wa anthu amenewa katundu ndo chimakhala chilichonse chako choma kuchiganizira kuti udachipeza kudzera mu ndalama zimenezo udagula chopukutira mbali SCB isunga ndithu ndi pamene nammakuti boma ndiro mweri anzana nala kupakula 39 billion boma ndiro mweri ukutua anzako akumenya cash gate ya 39 billion natsanyula ndalama ndi tikuzani kuti kodi zimene zizatheka koma meno ndi malingaliro Anti-Corruption Bureau ndakambaka kuti SCB apano sikusewera sikusewera ndithutu tiyambepo taonako mademo achilendo mwina kapena mbotena fendiyana kapena dzide chitikapo mbuyomu mademo zionetsero zokwiya kuti boma lasiya kugula chimanga amasunga chimanga anthu amasunga chimanga dziko muno anthu timavutika anthu anazimba kusunga chimanga last year atakolola akuti kumafuna kuti chimangacho kuyambira April anthu anakolola April May kumafuna kuti chimangacho azachigulise chaka chino pa mtengo wa 120,000 zinthu anthu kumagula chimanga modula anthu chimanga kuti osamaonekanso chimangacho kumene ndi zina mwa ndalamazo anakatenga kunifi zolimira chimanga zimenecho mangongole ndalama za zitandizira Malawi zinthuzi ena anakatenga kunali ngongole ya mega farm kulima chimangacho ndikuchisunga atafuna dzapindule enda ambiri adaliso amamembala chipani chakale apanga zimenezo ndachisunga chimanga chija anthu aona amene njala yavutira adavotera kuti atuluke kubwere boma lina lomwe likhoza kwathandiza nkhani ya chimanga ndikubwera boma la DPP chabwino so boma licha lidabwera kunena kuti tigulitseni chimanga chilulutsana anthu tidzigula chimanga pa mtengo tere 60 cha ku 1000 kukana bwerani tidzigula pa mtengo tere kukana ati chimanga chawocho iyayi ndichodula boma selidanyengerere lidapita ku Zambia ndikagula chimanga ndikuyambisa ku Zambia ayamba kuliralira nanga chimanga chathuchi boma liyayi ife sitivutika tika tsiku lonena kuti mubwere koma tizigula 55,000 kwacha 55,000 kwacha mbweresi anthu achatu kubweresa chimanga chicha ndi anachibweretsa adachidulutsani kena kubungula ina FRA likunena kuti ayi lero tayimitsa kayi ndalama tilibe amba kulira atukapanga zonse yatigulira ndani chimangachi inu mese mmabisa kakasingeni agule pangongole mesa ndalama alibe so ma plan 120,000 ndikuza kugula 55,000 bila back half komano kwina kumakhala kuti kusakonda so boma ilili dasewera njomba no akukaniza tiyeni ku Zambia achibweretsa okha ndipo akamanda uchifika pa 20,000 chikozofika 20,000 chimanga chilipo ra Steve chimanga dziko muno chilipo koma ngoti nanga si voted anthu andufulo panga malonda kuika mtengo makutani akufuna ndeyo
amafuna kuyika kutengera lamulo limene kutengera ufulu umene kuti atani apangezo makutani at the expense of kubweretsa singapange blame ufulu wawo kuti kachimanga chamafuna kuchika fedreza mampeza oka koma pena pakamafuna makhandi chikondi kwambiri tiyeni samaganize ni ndalama kwambiri tonanilira kugula 55,000 akunena kuti ndalama tilibe ndemukukatseka nsewu kunena kuti ayi mwasiya kugula pa chimanga chitini zioneso zo ndalama zipezeke akule apitize kwagula amene boma lati ayi ife ndalama zonse tamaliza kugula chimanga ndenozo kuna lino chiwo sizachiti zimene zonse maphunziro sasabisa so chimanga fanga ndemukazinga anyamata amachisunga tu chimanga iwe kuona matraka lumene kumati inu ziko muno athanda ndi chimanga anali ndi njala anthu chimanga chose ayi tifika ndi 20,000 edine chifukwa boma litongosiya kuti tasiya kugula papa chochi wasiyani achitsitsa kuposa apa mtengo ayika ukhoti 30,000 boma zatigule 30,000 koma nakasinkhani ya malonda tamakandi ufulo ika mtengo wawo pachomwe akufuna izo sitingakanize ndifake nthawi nake ankathu ankangonoti pali zinthu zake zofunika kuti boma liziyang'ana mwina alikeko malamulo kuti zizipanga control komano tete zikhandi chikondi kukondana anthu amavutika ndi chimanga zona anthu muli nacho chimanga abale zona eto mati njala mdziko ndithu ndi nkhani yake ndizonetsero zake mmene zinayendera chifukwa chokuti boma nalale atasiya kai kugula lero nde anafuna kuti alumirize boma so zonetsero zoti boma likapeze ndalama zoti lipitize kugula chimanga munakamba zoti zonetsero za chilendo zinadzimveko zionetsero za chilendo sinadzimveko komano zidagwetsetsa bomba la Congress zosunga chimanga ndizimene ndi madabwa azoto ndizobe zidagwetsetsa bomba la Congress zosunga chimanga chifukwa mudakhala chimanga chomwe chitulusa bweza anthu akuti akudya mu nthawiyo bweza kuona kuti kuli chani kuli chakudya kaya nawonso akongresiwo adalofoya mathematics samayenda atu apa aona nzawo zomwe achita kuti anthu atuluse chimanga sinanganda apa chizituka mu nthawi ya inu akongresi maona nzanu masamu omwe achita kuti atuluse chimanga inu zimaukanikani pati nthawi ija kuti mupange masamu ene kuti anthu atuluse chimanga ndeso pano ndo anthu adziti chimanga chopezeka mu nthawi ya nzawo chili chawo choti ankatsunga nzeru kusiyana utsogoleri umabadwa nawo mamvesese utsogoleri umabadwa nawo utsogoleri sumangodzuka kumpatsa wina akati ni mtsogoleri kumpatsa kuti wina akati ni mtsogoleri inu chakudya sitisunga munthu woti sanakhute lero atobadwa ndi utsogoleri ndamene apangiso kuti chimanga chituluke anthu omwe utsogoleri adongopasidwa koma omwe utsogoleri mulibemo basi ndasiya pomwe nimaona so choncho chifukwa chimene ndafuna kuti musiye kuti mwina timalizise nkhani zina zibwinobwino mphamvu muli nazo tipite ku nkhani ina papapani nthawi zambiri boma likakhululukira akaidi kumabwera nkhani zosiyanasiyana zimene zimamveka mabungwe omwe si aboma akufuna kuti ndondomeko imeneyi iwunikiridwenso yokhululukira akaidi kawiri akaidi akatipa akaidi akatuluka ku ndende president malamulo a dziko lino anapasidwa mphamvu zingapo anapasidwa mphamvu yokhululukira akaidi komanso amatha kusintha kunena kuti mwina akulamula kuti mukaphedwe president amalamula akunena kuti mukhale life sentence kusintha kuti mukhala moyo wanu wonse kuyani ku ndende president ali ndi mphamvu zochepetsa chilango chanu akulamula ni zaka 20 amatha kuchepetsa mwina kozoteka hafu olo upatsani kuti chepende 6 months tinkaona nthawi yacha kwera ichi ikafika nthawi ya Christmas amata onse achepesera ndi miyezi 6 ndeti ngatala kugamula zaka 10 achosapo miyezi 6 kumatero so pali zinthu zingapo zomwe amayang'ana kawiri mayena kuti nkhani ya umoyo wa munthu amene akudwala kwambiri okalamba amene amaliza sentence yawo ndi hafu amene adusa hafu komanso akuonesa khalidwe labwino adusa hafu komanso akuonesa khalidwe labwino nde kumakhala komiti yomwe makhala president iyo nduna za boma apolisi ndi a prison omwe president amalati atifa tikhululukire akaidi 200 munyengo ino ya Christmas munyengo ino ya Pasaka ndeno kumene kuja amatsatira fundo zimene zizi zokuti wakhalidwe labwino okalamba amenewo koma pokuti anthu ena ku prison kujaso munthu ni munthu anthu ena amatha kuphatikizapo anthu ena
president uja samadziwa amango pereka komiti ija kutani koma kumakhala nyamata yena kumwe kujapanga ndikuphatikizapo anthu omwe mumadandaula aja kutani aja amene aja so zomwe zimabweretsana kulankhula kuti anthu ena awakuphawa atuluka bwanji kundende uyuyu sanamalize a sentence yake zimatha kutheka kuti munthu yodi mwina namuchaje zaka 20 mwina wagwira hafu waonetsa khedwe labwino komanso kuti ma 6 months amanchosera tija aona kuti ndoyenerera kutani kutuluka zimatha kutani kuchitika chabwino so chifukwa nkhani mina zimene zizifoti pali chisisi kwambiri sichimanena kuti chenicheni chomwe amatsatira ndi chilipo khululukira akaidi komiti imeneyi motsogozedwa ndi president mabungwe ena saboma kunena kuti malamulo amene amagwiritsidwa ntchito pokhululukira akaidi aunikidwenso chifukwa komaliza anaunikidwa chaka cha 1999 ndipo funa kuti afuna tikhale ndi paro komiti bungwe lomwe limakhalapo loonetsetsa kuti kodi akaidi akamakhululukiridwa limene lili mu maiko anzathu mumakhala akuluakulu ku prison mumakhala akuluakulu akatswiri za malamulo mumakhala majaji mumakhala social welfare mumakhala akuluakulu aboma apolisi omwe chomwe chimachitika ndichokuti iwowo munthu amatha kupempha kunena kuti ineyo mwina ndagwira hafu khalidwe langa ndabwino kwalembera a prison aja mapangano file amalemba amabweresa file ku komiti imeneyi ndi mampano kuona ikamulola munthu uja kuti atuluke noti simalowa ndiyoyo ikamuza mtsogoleri kuti uyu taona chakuti koma amakhala munthu uja samakutulusidwa munthu uja panopa akatulusidwa amakhala atulusidwa palibe sovunda naleyonse komano kumakhala ma under strict conditions onena kuti ngati udakaphwanyeso izizi pamene watuluka pa nthawi yotere umabwereranso kundende mwamvesese a Steve ndapempha kuti andituluse so komiti imene yafuna kuti ikhaleyi imene inde maona wagwira chonchi ndema ndiyikira ano ma conditions oti pamene watuluka azikapanga izi ngati atakaphwanya zimene zitamuzazi amabwereranso kundende zikusiyana ndi pano pomwe a president angoti akulira akhululukira zija makabaso zija kumakatani zija chifukwa samayikira ma conditions atu ena aliwonse so iwo anakapanganso imene yoyono yomwe imaoneka kuti ndi fair amampasa mtsogoleri wa dziko uja kuti avomereze zili kwaye kuvomereza kapena kukana ndimene zimatani zimayendera ndithu ndeno afakafuna kuti pakhale komiti imeneyo yoteroyo zichoke mu ndondomeko komwe timagwiritsa ntchito patipo panopa chabwino tikapumulire pang'ono nkhani zikadalipo bendimetu tichitira program ya lero ya gwedegwede tikapumulire tibweranso. Ndiwatire chigawo chachiwiri cha program ya gwede tukuyamika kuti mukadali pomwepo kuyitsatira program ineyi tabwera tipitirize nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero ndikulandira chigawo chachiwiri pampanda maso tikumaponya kwa mapolitician athuwa akuti ali kuti amumbaso watu alipo amumba kafitu mpiko mumba alipo amenewa ali busy ko stress pajada wina atakhomelera kunzimba central kwayikira zikhomo kumadzanja lambuye paja kuna achema likaloza limakhala loza analimbana nako kulimbana kwabwino and ukaona mafoto mwana wina timati landslide wina kuja akokhaulitsa opponent wako amene yampikisana nawe alipo iwowa timaona pena ali ku stress kwawo mpaka talipa amakhala kwambiri ku stress ndi anthu awo ngati diphungu amene amakhala kwambiri ku stress ndi anthu ake kumene kwati ali busy kupanga strategic plan ya constituency munazimvapo zomwe zikupereka chidwi zapatsa anthu ambiri chidwi MP wakhala ndi anthu ake ndikupanga strategic plan maplani onena kuti kodi muzaka zikubwerazi zinthu zomwe zikufunika kuti zichitike ndi ziti nde amayang'ana nkhani ya road network kuti misewu tingayilumikize bwanji kukhale misewu yabwino komanso tingayilumikize bwanji kuti anthu asamayende mosavuta mola moti akazungulire uku akatani komanso amayang'ana nkhani yakuti kuli mabridge ena kufunika kwambiri luweya ndi lukulu bridge amene andoma amasowetsa kwambiri anthu mtendere kakhala kuti kuli madzi
oti nthawi ya mvula sachedwaso kugumuka alifa nde akuti iwo wagwisa ntchito kadolo wawo wa engineering paja ndi civil engineer kuti apange design yabwino ya mabridge amene wawa akatero apanga ulere fama engineers amalipiritse koma iwo ngati phungu apanga ulere kena ono akapanga ma design amenewo apitisa ku Roads Authority kuti akavomereze ngati ali woyenerera akatero apanga handover ku Area Development Committee kuti atsatire ma processes onse iwo so sizakhuza kalikonse mphamvu zonse akupereka kwa Area Development Committee kuti itapanga izi chila chonse chomwe chimachitika nkhani khuza chiti kukondera atayendese Area Development Committee ndi makhansala awo awiri ndipo akuti iwowo apanga engage supervisor consultant supervising consultant kuti ntchitoyo aonesenso kuti kugwirika bwino ndipo ndalama zimenezo apereka iwowo amomba sizichoka ku CDF so nanga sim maderamo mwina mukamamanga chinthu pamakhala wina consultant amene akuona kuti muchimanga muyenerera chikugwirizana pofuna kuti mabridge amene wawa ngati Roads Authority itavomereze opanga supervise zimenezozo adzamulipira okha ndalama imene sizachoka pa CDF akulipira uyuyu adzalipira okha mombawo ya consultant iyo sizachoka pa CDF yayi komanso atanawuzidwa onena kuti mabridge amene anamangidwa amangokhala season imodzi mvula ikongotha mabridge apita ndifaka aona kuti anthu fanika kudana ndi kuti phungu asamagwirana nkhani ya CDF chifukwa chokuti zimavuta kukamfusa bridge japita pamene lo Yesu sangafuseso phungu foti akuzowa kuti atani anachita kuchina chake ndifaka aona kuti afaka anthu akuona kuti anthu akudana ndi kuti phungu asamakhale patsogolo pogwira CDF nde iwowo alangiza makhansala kunena kuti iwowo CDF adzingoyionera patali auza IDC ni makhansala awo kuti akuyenera kuti agwire ntchito yabwino ndi nkhani ya CDF imene yoyo adzipanga zitukuko zolimba ndipo ngati ndalama zaperewera azipeza njira zokuti ndalamazo zipezeke pokhapokha maproject ngati ali mu ndondomeko ya strategic plan ya constituency imene atani apanga ndiye zili kumeneko izi nzokuti aphungu ena mutengerepo phunziro ndaphungu angati amene mwawina mwakakhala ndi anthu apitanso kudera kwanu ndaphungu angati zinali zambiri zokoma nthawi ya kampeni yo kuwinatu sikuti ndekuti ukapita ndemwako phoka pamene kuli maliro fambiri nomangopita mmaliro ayi mwakhala pasi ndi Area Development Committee momwe apangira amumbamu ndikupanga strategic plan ndi abwino ndekuti 5 billion cheka mabwera ngati tathekeni ndekuti muzidziwa kunena kuti kodi kuno kunzimba central mena apangira iwowa idu sapakuti so ngati 5 billion kudera kwanuko simunapanga zomapanga mumbazi ukha strategic plan ikabwera muyambira pati ipite kwa ndani timakamba pano kunena kuti munthu amene akuchita zabwino ife pano timabwera kufotokoza kuti ena titengerepo phunziro aphungu akuyenera kuti apange akhale ndi anthu andira mawo ADC tikuzota mbiri CDF ikubwetekana ndikukana kwa mtsogoleri usasaina adaona iwonso akaonanso akavomereza akucheza ndi anthu kunena kuti kunoti mabridge amakhala osalimba iyo kuona mfaka anthu dafuna kuti CDF maipisa makhuzi koma ine ndipanga zoti makhansala kuno kuzimba central amene wawa ndi ADC ndio mwadzipanga nkhani chitukuko ngati pena pake paperewera tizipeza mafunds osiyana kuti chitukuko chipitirire ngati ati project ili mu strategic plan yomwe apanga onse kunali mafumu kunali ADC kunali amipingo kunali makhansala kunali achinyamata kunali amayi kupanga strategic plan limodzi ndamomba mu Zimba Central kodi aphungu ambiri izi mukupanga apanga tangati ngati mwapanga tionetseni ife pano tauza Malawi kuti phungu wakuti na Yesu akapanga pano akumakhala kosi nthawi ya ambiri nthawi ija makhala kugona pa maliro pano iye ali mulilongwe pano ali mulilongwe adagula zibagaboto zokuba kale lija gaboto awa matsegula mawindo ifoti amatakatseka imatentha adagula zibagalimoto zokuti umati ukatseka mawindo zimazizira momo zatinte ukakhala ndi anthu sakufuna ngati mina apangira anzawo kuzimba central chonde umaphunzira panzako kuona kuti akupanga bwanji mukhozo kafusa nzeru kuti mapanga zotani tufuna kuti 5 billion kamabwera yomwe kukambira mwaje mabwino apo strategic plan nonse aphungu nonse faikoza kutukula dziko lino itakhaso ndi MP wa nzeru ngati mene alili awawa mumbapanga kusukulu mabize ozipasa sathandiza mana makani mabize akati panopa chomwe chinali nacho bize kosesa ayi koma makomiti ku malawasi ya komiti ku parliament ena chamwino
titavota ila wina DPP iye kuna kukumatu anthu ali yayi apa zinthu zitsika koma yayi zinthu ziyenda motere ziri kudula atu zinthu zayamba kudula bambo banda shuga ndi zinthu zina zikukwera mtengo zikukhala bwanji zatembenuka anthu ali ndi chikhulupiriro chomwe afuna kuti zinthu zitsike inde DPP yawina zinthu zisika malo motsika zinthu zikukwera nkhani ndiyo kuti kukhonza chuma si chinthu chophweka. Okay. Chimodzi pa nyumba chuma chikaonongeka kuti mukhonze zimakhabe zinthu zovuta mumayenera kuti mudutse mundondomeko zina zotani zowawa. Ngati ndisakulakwitsa mina nkalumbira president wa dziko adanena kuti tidutsa muzowawa kuti chuma chitani chikhonzeke koma kutsogoloko pakutha pa nthawi nonse mudzasemba lotani lokoma. Even omutatenga Trump kuti abwere kuno anthu amvabe kuwawa kwa mtondotero. Chomwe chimachitika ndichokuti amakhala pansi ndikulingalira kodi chuma chitachipeza bwanji boma lomwe lili polo chuma chitachipeza bwanji demene tachipezeramo titani kuti tichikhonze ndipo makhala mwina ndondomeko zoti tikakongole ndalama koma kaona ndi ngongole zathu zomwe tili nazo akuona ngati kuti sitingakakongolesi koma chomwe tidachite nchani mwina apotikepo msonkho tikatero ndalama zimezi tizisokerera kutiko tizisokerera uku tizisokerera ukuko pamene apo pali dzenje mukamalikwirira mumakhala mukakumba dzenje lina koma no dzenje lero mmona kayi kunena kuti tikwirire ili tukatenga dothukuku tithana nalo mwamtundu otero. So penaso ndipo kuti pamene anthu mukufuna zaulere mufuna skulu ya ulere ndrama boma silimakakumba basi kamene otchera mtengo ndekuti limayikaso ti misonkho tina toti likathandize pamene pajapa maona fa boma silirusi limapita so kwa inu nomwe lakupatsani cha ulere mbali na inu makutengera ni soni inu musakudziwa ndi chifukwa chake mukamafuna za ulere mudziziwaso kuti mbali inake kasonkho pena pake kamapangidwa introduce kuti ndrama zimene zija zikalipita mmene kucha maskulu a secondary po angati ndrama anthu amapereka auza kuti asiyi ndekuti ngati mufuna zimene zijazi ndekuti kuwene kwake kuchoke ndalama zokuti zikapange zinthu zimene zijazi komanso kukhoza chuma kuja ndiko kuti pamene kuti tikwirire pamene tukakumba pajaso pakuyenera kuti anikutero komano ngati ndondomeko za chuma ayikazo zili zopweteka panopa koma boma ndikutsatira ndondomeko zonera tonse tizoona ndikuumva kupweteka ndekuti zimazathandiza da Malawi koma ngati akuyika ndondomeko zokuti ife tikuona kuti zinthu zikudula koma iwone mbali yoti chuma chikhozeke pakadali pano koma ngati adzikhala mwamtambasali mokuti wadzoneka zozo kwayendera anthu akuvutika ndipo pamabwera vuto ndipo mwe zinavuta ndipo malakale lija so akamanena kuti tikukhonza chuma zizooneka kuti nawonso ma street measures aja akuwatsatira kugwiritsa ntchito nduna sizikuyenda machisawawa akuluakulu amaboma musakukhalira workshop sakukhalira malawansi aonese kuti ndalama zimene zijazi zikusungika fa ndalama zija zikasungika ndekuti zipita poyenerera ndikumakhoza so chuma chija motani moyenerera koma ngati akukhawulitsa Malawi wokha kuti tikukhoza chuma koma Malawi akukhawula ndi misonkho yambirimbiri koma iwowo akatero akukayidyera ndi zomwe zimatani zimapweteka ndeiwo mukunena kwawo kunena kuti ini ndondomeko imodzi yokuti chuma chikhozeke pakali panopa timva kuwawa koma pamawa nkuja uno tonse zasemba lokoma ngati akutero zichitika ndi actions awo siri kuyambiraso zija zophulisana chani kenako kumazaongola nazija sizofanana sizomwezo imene JC sizomwezo disema anakopeza une nangabwa ine ndikopeza chabwino sizofanana tikuseka chwa ndawa jazi tupia zake sizozikazima kazimakala zimakala zapativu komasawa wene komasawa zaribanikiza bizitu okay chiti china chosanga satajemba chinthu chikachitika akweza mafuta koma abwera kusafotokozera Malawi chifukwa chomwe akwezera mafuta kulira mtima aja wabanga zawo ndumakula mtima aongola anthu mafupa mota fotokozo tatu amukongola mafupa mota amuze bwino munthu so awakweza mafuta akuti akakweza msonkho akubwera kusafotokozera muchichewa chomveka bwino anthu koma nkhani yaikulu ndimemwe nayo ngati tikufuna tikonze zinthu kuso zone kuti tikonza zinthu osati zifinyika uku osati Malawi afinyike nde inunso mukone kuti musangala zimene ndesitani imene ndesigwira timalize choncho apa pade kuti
Chabwino timalize choncho program ya lero ziko muri mwazukuda nkhani zimene tabwanazo. Pamakina mafama ankulu ndisi. Abweza. Ndabweza mawu. Pera mukuma bweza mawu. Nawo zotizowerenga ka 5. 1 2 3 4 5 nenda werenga ndabweza mawu. Chabwino. Pamakina ndi Sumaya Chitela apa FCC tadamanda pa kamera tidali ndi Maxwell Flanky. Otizikutira nkhani Babo Steve Ponda Banda thinking nkhani nimenda sunga je kudibwererabe kumatiro tupanga bwanji. Ine ndi Selina Dumbula pitizani kuona ya program ena tsatira timakunyadirani. Gwede!